observe le troupeau qui paît sous tes yeux. Il ne sait ce qu'est hier ni aujourd'hui. Il gambade, broute, se repose, digère, gambade à nouveau, et ainsi, du matin au soir, et jour après jour, étroitement attaché par son plaisir et son déplaisir au piqué de l'instant, et ne connaissant pour cette raison ni mélancolie ni dégoût. C'est là un spectacle éprouvant pour l'homme, qui regarde, lui, l'animal du haut de son humanité, mais envie néanmoins son bonheur, car il ne désire rien d'autre que cela, vivre comme un animal sans dégoût ni souffrance, mais il le désire en vain. L'homme s'étonne aussi de lui-même de ne pouvoir apprendre l'oubli et de toujours rester prisonnier du passé. Aussi loin, aussi vite qu'il court, sa chaîne court avec lui. C'est un véritable prodige. L'instant, aussi vite arrivé qu'évanoui, aussitôt échappé du néant que rattrapé par lui, revient cependant comme un fantôme troubler la paix de l'instant ultérieur. Celui-ci dit alors « Je me souviens » et il envie l'animal qui oublie immédiatement et voit réellement mourir chaque instant, retomber dans la nuit et le brouillard à jamais évanoui. L'animal, en effet, vit de manière non historique. Il se résout entièrement dans le présent comme un chiffre qui se divise, sans laisser de reste singulier. Il ne sait simuler, ne cache rien, apparaissant à chaque seconde tel qu'il est. Ne peut donc être que sincère. L'homme, en revanche, s'arc-boute contre la charge toujours plus écrasante du passé qui la jette à terre ou le couche sur le flanc, qui entrave sa marche comme un obscur et invisible fardeau. Toute action exige l'oubli, de même que toute vie organique exige non seulement la lumière, mais aussi l'obscurité. Un homme qui voudrait sentir les choses de façon absolument et exclusivement historique ressemblerait à quelqu'un qu'on aurait contraint à se priver de sommeil ou à un animal qui ne devrait vivre que de ruminer continuellement les mêmes aliments. Il est donc possible de vivre, et même de vivre heureux, presque sans aucune mémoire, comme le montre l'animal. Mais il est absolument impossible de vivre sans l'oubli.